xa ndifika apha e-KDH ndisiwe trauma sendihamba nge-wheelchair ke ngoku. So xa ndifika kuloo doctor ndingene nyhani ke athi kum ubana mama you-HIV positive. Ndibuze njani into yoba ngexesha sixabanayo nalo mfana ebezazi uba ndosulele ebengafuni like ndimconfront, like there was a lot bisengqondweni yam. Nyhani ke andithumele komnye udoctor ke uhlobo bendisika ngalo uba uyayibona inkomo xa isikwayo, so bekufuneka bendivulile kube khona abanye oogqirha ngapha kube khona abanye oogqirha ngapha. Yho. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people. This is Uncut Stories. Mamqale kala ndibulele ke bhuti ngoba unike lithuba. Mna ndinguntombi kayise igama. Ifani yam ndinguNdiki. Ngokuhlala ke ndihlala eMakhaza ko-39 kodwa ke ndikhulele e-Side B ko-X. Ikhaya lam ke liseNgqamakho eNgcisninde kwilali yakwaNdiki. Ndizalwa ke ngumamJwarha ongesekhoyo ngapha kwaNdiki naye. Utatam ke ngutata Mthotywa uTolo usaphila ke naki. Ekhaya ke singabantwana bayi-8. Mna ke ndingumntana wesihlanu ndingowokuqala ezintombini nelekhe labafana bayi-4 abangasekhoyo. So kulo 8 ke seshiyeke sibathathu ngoku ndimomdala. Babe khona ke abayi-2 abaza emva kwam. Ndinomntana oyi-1 oyikwekwe ona 13 years nguKhayona igama lakhe. So njengomntana ke onotsho kwathi bana ndiyintloko yekhaya, so ndikhulisa abantwana basekhaya baze emva kwam. Andisakhumbule kakuhle i-date kodwa ke kulo nyaka upheleyo ngo-April ndaye ndagula. Bendiphangela apha eWynberg kwindawo ekuthiwa yiBoomerang Maynard Mall. So ndagula emsebenzini. Guleni kwam emsebenzini ke ngathi ndingumntu lo uqalwa sisiluma. So ndahamba ke ndaya kwenye indawo kuthiwa nayo i-restroom phayana ndafika ndalala. So mos njengomntu ongumama yazi xa unesilimo uyenyuka i-Disprin then kuthiwa lala, uyabona ezo zazinto nyhani azasebenza tu. Kodwa mandigoduke. So ikhona ifriend yam ehlala apha ke ko-23 kuthiwa nguCasper bamazi bathi nguSisco. Ndathi ndicela ndikhaphe because andizukwazi uma ndiyi-1 ndiye taxi rank. Nyhani ke ndihambe naye ndikhaphe ke. So xa ndifika endlini ehamba nepain ndiyayiva ngoku iye isitsho ne ndiyithi kusista mbana ndicela andiphathele into noyisela because ngaske ndikhuphe something because sisam siyesiqina ngoku siyesiplasa. Nyhani bangasela amanzi bangasakhona ngayiselwe but akho ndiphumayo. Hayi fine ngiphele ndilala endlini. Qoma zawuvuka ekuseni ndihambe ndiye phi khona le Mediclinic lapha eWynberg. So bensebenzisa momentum so ndiye phayana kuyo ke. Xa ndifika phayana kwenza kwi-test ke kuthiwa mandichame bajonge uba ndikho pregnant. Yahamba sikwa-doctor kujonga yonke into. Athi la sister no akho nto ayibonayo. So mandihambe if ndiphinde nayo pain ba ingathi iyaqatsela bazandithumela eVictoria. Sendisuka mos eVictoria because bendithanda ndifumene i-mascarage so wafuneka bandikhuphe i-fallopian tube A1. So ndahlala ke apha ke endlini fine. Sendibuyile mos eklinika nto again kwagqirha. Ndihlala apha endlini ndabona man ingathi akuzuba sebusuku ndisenale pain. Ndathi masihambe secaweni ke mna ke ndingumntu obhilivayo mna bhuti wam kakhulu. Ndathi masihambe secaweni eSt John's because le pain le ingathi ngoku ifuna undongamela. Nyana phakame kwesister wam lo semva kwamphanga lapha Home Choice andiseka apha eSt John's. Xa ndifika phayana into zivele zakhawuleza ndisakwazi uhamba kakuhle ngoku sendi-wrong nalapha ebusweni ndiyanqanqazela qha ndibaleka amanzi. Xa ndifika phala mama mntana makho uzakwazi ukwenza yona mna xa unjena. Athi ndiza kunika iyeza ozalisela because funeka uhambisile. Yabo yaba ngo-day 3 ngoku andisayi ngasese qha into eyenzekayo ndiyavomita. And when iphuma into emnyama eyanuka la ndiphuma ndaba yintoni xa like ngayifanisa nantoni. Nyhani ke ndibuye eSt John's ndithi masihambe siye andithi mos le medical aid bendisebenzisayo lapha kamamentam bokwazi uconsulta qha awukwazi ulala kwi-private hospital. Ndithi ke masihambe siye day. Nyhani sihambe ke no-sister wam siye day. Xa sifika day kuthiwa eday bana
kugcwele sebethathile inani akhona mandijikwa mandiye kwisibhedlele sikufitshane sorry which is iKDH kuba ndihlala emakhaza. It's okay nyani xa ndifika kwiKDH bathi bana andiyo emergency. KDH and phofu ndiyaphela ngela xesha buti. Thobana ndo emergency ndijikiswe ndihambe endlini. Hey. And koma ndiphela ngamathemba ngoku because into yenzekayo ngoku ndiyazi bona makalapha emzimbeni. Yazi into ka seyikhawulezile uvele nawe uqoma awu understand because yonke le nto iyakhawuleza and andifumana incedo xa wena andifumana ngancedo elento ke nesibhedlela andifumana ngancedo day and KDH. Buyele endlini hlale nyana apha. Hey. Ndicele ke kulaleke ke bese ebusuku but ke ndimane ndivuka xa kandivuka ndivuswa ngumchama ndiyachama but andilethi number 2 andityi andisele kwarhewa andisele kwamanzi akho ndiphumayo akho ndihlalayo kum xa ndisela amanzi ayabuya nyani ke fine ngemfefe zikaYehova ke kuseke bese ekseni cela umntana mama akayondithengela ispinach ngoba ndirhala ukuthi ngathi singangena ispinach kwaSpar nyani yothenga ispinach ukhayona ndithi mabandenzele nolophiwe bandenzele xa ndisityayo siyajikeleza sibuyi asisora sihlala apha esuswini. Fine so afike kukhona brother wami sebendihlala nabe ehlala pha kumendlini ndimcela into bana ndicela afonele ambulance because ndiphelwa ngamandla ngoku nyani ke afonele ambulance uthina but ambulance ayithi fake athi uyaphela lo muntu lo masim operation simsene KDH nyani ke ban operatione ke namde KDH xa ndifika apha KDH ndisiwe trauma sendihamba nge-wheelchair ke ngoku andisahambi ngeenyawo zam andikwazi uhamba baqale like ngasebachebeza nole because ndenza shushu ngathi nazo ziyanditshisa kakhulu yabo like ndibaleka amanzi ndihamba anxiba ngambunga ngalapha ngaphansi xa ndibathe nje ile nto kipinifa ngase ndibe loose. I think good day 3 ngexesha ndijikiswe KDH thobana andiyo emergency then afike ndoza baweske ngendlini because kaloku vele isisu sam sesidumbile ngoku neenyawo zidumbile yabo sendirongo ngoku andisakwazi because I remember ndifuna ukuya andimose endlini akho bathroom engaphakathi ngaphandle so funeka ndiphume so anditheka ndiphakama ndava andizolenza ixesha yabo so yabo izinto ohlala endlini funeka ucelekeza into sisebenzisa izinto ngomama bandiphathele yona ngikhawuleze ndikanto ke ndizithume ndithe xa ndiphakamayo ke ndiyochama ndabona uba andiyengcancazela ndikwazi wami ngathi ndizavele ndiwe yabo ndabe makufonele ibrother yami ibuye then ndifonele ambulance because ndiyaphela ngoku so lapho ndibona ndikwazi manyani because nayibonile wathi lo muntu lo uyaphela wayengakhe ngifone kwa in time because nyani nawe uyandibona lapha ebusweni senditshintshe namehlo ngosengathi abu-grayish so ndahamba ke ndaya ke because ukungena kwami ke-Uber bandibambile ndangena xa ndehlikayo ke ngoku babekusiza nelanto kane-wheelchair wafika ngimose KDH bakhona la wheelchair ikhawulele so ndingene kuyo ke ndingene trauma afake ke i-details zam avula i-folder phofu enze afake i-details zam akusekho ndithethayo mna into mosem bayayazi so sahlala ke apha ke nobrother wam sahlala no thepha late past 7 to 8 kwafika usister wam luphangela kwa Home Choice because uvile bathiwa ndiphilanga so athi kwaba mabahamba endlini bayojonga umntana because nomntana omncinci sikamana 2 years so umntana besishiyeke nabanye abantwana so wahamba ke nyani ke ubrother wam nomntana kabrother wam omncinci ndashiyeka nosister wam phasa hlala ke esibhedlele ke funeka ulindile noba uyaphela kumthetho sesayixolela nto leyo so namanzi uyapha ngo-11 KDH kuthiwa ndachama xa ndibuyayo kuthiwa sisi akho nto siyibonayo apha emchameni wakho khaphinde uyochama xa ndochama umchama uphumi because andisele manzi anditya ndithini enqoma ndizicenge namazinto wasele but the more ndiwasela the more ebuya yabo fine ndathunyelwa kwenye room ke ngoku khona masaba etrauma's room lapha ezantsi abadoctor fike behlukene ndathunyelwa udoctor wokuqala ndimazi igama lakhe but ndiyamazi ebusweni so xa ndifika kulo doctor into yokuqala untsale igazi tsale kunendawo ne ndihamba nesister wam andingaziphume phandle siphume sihlale pha phandle silinde kuba masibizwe abize mna ndedwa ndingene nyani ke athi kumbana mama you HIV positive kutsho lo gqirha ndithi okay ndibuze njani because umfana ebendithanda naye ngelaa xesha besithi xa ezojoiniship like funeka etestile so nam ndiyathanda utesta so noba ndiyifumene njani
So like into esengqondweni yami ininzi ba into mangexesha sexabanayo nalomfana ebezazi umuntu osulele bengafuni like confront, like there was a lot bisengqondweni yami. Ndithi ndake no, so ngibiza sister umxelele because akhona sifihlelana yona sixelana everything, so mxelele nyani ke ndimbize kukhayakazi ndithi emfonini zova uDr Thini. Ndimxelela athi doctor masingafocus ku-HIV, ngicela ufocus kule nto imgqibayo because lo muntu uyaphela, yabo. So ala Dr Keza ndithumela kwenye room ndifakwe, andazi igama layo but khona enye cube efaka so up yehle izokwazi ulighta apha esuswini bona yintoni le ntyayo, yabo. Nyani ke andithumele komnye udoctor ke xa ndifika apha kulaa doctor andifake le tube. Ayingeni le tube le abangafaki khona nanto ayisebenzisayo ngathi ndenye imanzi man, yabo. But xa ifaka le tube like uyandiqala ezongena kabuhlungu, so nami ndiyayiva xa kayifaka kuphuma igazi, the more ifaka kuphuma igazi atshintshe impumlo afake ngapha the same thing. Athi ya ndikuvisa kabuhlungu mandiku-admit. Kutsho lo doctor besibini ke lo nike i-results uyedwa, lo we-tube uyedwa. Lo we-tube bana uzon-admita because like kundivisa kabuhlungu, uyayi-understand ibuhlungu laa nto and abazokwazi uni-operator ingenanga laa nto. Yani ke ndisiwe phezulu ke surgical ward ngu-1 okanye ngu-2, I'm not sure. Ndifike ke phayana nyani ke ndi-admithwe, so ndizovusa ekuseni phaa ngo-5 ngomnye wesithathu. So okay, owokuqala ngulo bendithestile, owesibini ngulo we-tube, owesithathu ke naye omnye naye uzandifaka le tube. Wandenza lo doctor le nto wayifaka wayincama kwakhe, wathi mandisiwe theatre ukuze bakwazi ubana bandifake le tube funeka bandibulale, like because ayingeni ngondiphilayo. Remember ndisiya theatre ndizazi uba kuthiwa ndi-positive, so ininzi into esengqondweni yam, yho ndizayichaza njani into efemelini yam. Okay, uyazi sister wam zamcela njani lo mfana, ndizawuxela njani abanye abantu, yebo. So ndicinga into ezininzi, yebo. Umntanam zamcela njani le nto, but ke zawubona nyani ndame ndiye etheatre. Xa ndifika bachaze ke abagqirha ndidizi phaa bhuti andifuna uxoka, bayithethe into bayithethayo uba amathumbu wakho sicinga bafana amathumbu wakho atwisted don't because xa unale problem nayo kuzoke kwenzeke A, B and C, but ukuze sikwazi ukunika information egcweleyo funeka sikuhlinzile. So ukuze sikuhlinze funeka sikuqaleka la sikubulale sikufake lo pipe. Ndathi okay ngicela nje uthandaze noba yi-5 minutes. Andisenathemba ngoku because sendiyibona ikanana ndifuna uxoka. Xa sowungena esibhedlele uqomba uyabona ngoku awunathemba uzawubuya. Ndandikuloo nto bana hayi ndizobuya apha because ngokwesithathu uzolala kwakule ndawo iyi-1. Xa ndisithi uyabulawa kaloku laa nto uba xa usibe theatre ne like uzowucandwa kuqaleka la bakudome, so funeka eza pains ungaziva. So iyadepend uba ndawuni, yebo, because xa uza-operate umhlawumbi apha esuswini okanye entliziyweni okanye ndawuni befuna ujonga intliziyo funeka cibile ungakhona nto uyivayo, unlike xa u-operate mhlawumbi apha uyakwazi ubona phaa kwi-screen babulala nje licala lingapha. So bandenza loo nto leyo ke, so ke bandenza ndavuka ke ixesha endivuke ngalo, but ke ndizokwethuka mna sendise-theatre still andikafike erumini yam apho ewodini. Xa ndisithi abagqirha okay fine bakhona bayithoba phezu kwam nosista lo xa buzandirhuqa kandisepha egumbini lam bendileli kulo. Nyani ke andithathe lo sister, akho mntu uthetha nam ke qha bayazithethela. Khona ugqirha omkhulu ke belapha lo cabanga nguye lo uphethe aba bantu ke bebehlinza. Andithathe ke lo sister nyani andise kule ward bendikuyo. Ndifike yama ndidini ndifuna ulala, ndilale apha nyani. Yho, then xa ndithuka ke ndithuka kukho abanye oodoctor balapha phezu kwam babhizi ke ngoku le folder yam. But ke ngoku isimanga akho mntu ethetha ngento edibene ne-HIV apha kuyo yonke le nto bayenzayo abadoctor. Hayi okay athi omnye udoctor Miss Ndiki, ndithi doctor abuze urayithi, ndithi ewe ndirayithi. Athi bana uyaba kwenzeka intoni kuwe? Ndina ke no andiyazi. Athi oh okay. Athi amathumbu wakho betwisted. Laa nto ke xa beyicacisa ke ugqirha bathi yenziwa kungatyi. Yabo xa umuntu ongathanda ukutya it's very dangerous. Funeka noba mhlawumbi ubethe imbombothi noba zizila ezimbini nje before ubethe, yabo, akwazi uba ihlale phezu kwento ongahlala efeleni. So amathumbu am cabanga uba umuntu ongathanda ukutya, andithanda ukutya nyani ke mna ke avele aba light
then avela aba twisted. So xa twisted namathumbu ukutya kungeni uyatya wena kuyajika phinde kwenyuke yabo namanzi yawasela yajika cause akwazi ukwehla thumile kwamanye amathumbu. So that's why kuyafuneka banicandile ke ngoku. So bathi ke kuyafuneka ke bendisikile ke. So xa icacisa ke lo gqirha uthi buyayibona inkomo ndinqena undibonisa ke le operation yayikeka because iqala apha izophela so uthi lo doctor bana bathe xa ohlobo bendisika ngalo ba uyayibona inkomo xa isikwayo so bekufuneka bendivulile kube khona abanye ogqirha ngapha kube khona abanye ogqirha ngapha. So bakhupha ke lo small bowel bathetha ngayo ngayazi iba yintoni efumaneke kunamathumbu wam and then which is baqhawuleni baphinda bawathunga. So uthi xa ecacisayo ke bavule 7 layers yabo. So that's okay fine. So ndabuza is there any possibility bangaphinde ndizolala apha mhlawumbi ndingaphinde ndibe nayo le ngxaki ndidibene nayo ngoku. Wathi ewe. Ndabuza so ndingayipreventa njani loo nto bayingenzeki yabo. Wathi bana ucela ndingakulinge ndimithe for unyaka because inyama zam zangaphakathi azikabikho right baze ngaphinde like most pregnant most obviously ziyastretch ezanto lezanyama. So and manditye because laa nto leya ningaphinde yenzeke kuba ndingathanda ukutya. So manditye noba zidla izithu noba ibhanana noba yintoni bani babe khona into endiyityayo. Fine ke ndalala ka okay ndihleli phofa ndisalelanga qha mane ndizobonwa ke andikwazi uhamba ke mntasekhaya kuhlungu yazi operation eqala apha izophela apha ingathi kuhlinzwe inkomo ndifake ezaa staples yabo. So nam ke ngoku ndifuna uzibona ke bandinjani yabo ndizame chance ke ndizithunuke because andifuni ba ide ibolo so mandizithunuke ngapha esibhedlela mase kufuneka uhambe. So nyani mandicambaze ke ndihamba bona masixhawule za drips yabo. So ndiye bathroom ke ndizibona xa ndisithi yho kanti nje lento I'm okay sendilapha ngoba there's no turning back ngizothini qha mandifight uba mandiphile. So ixesha ndiphayana ke bhuta ndifuna uphosisa ewe yayipain le ndandifacene nayo kula KDH but ke kwelinye icala yandenza ndaclose to uThixo laa nto yenzekayo yabo because the only thing endandiyenza phayana ndandiworshipha ndandithandaza qha yabo. So wafika komnye udoctor ke ngathi amadoctor abancinci saba babhizi manje batsala amagazi ndibuza amagazi antoni anatsalayo because ndihlinzile nandichazela uba ndi-positive. So akho mntu ndixelela khayi ninike counselling andithinanga because ndisendimunari ngoku because kaloku ingathi ngoku andihoyakala ewe I understand sisibhedlele like sesika-government but at least like care awunothi xa unika umntu ii-results zakhe bengathi uthi molo like ubuza impilo. So naqomba ndaqanda ndatheneka off mani xa kuphayana kwama zayibuza le nto uba kutheni nto ongakhange ndinike i-counselling. So kufike lo doctor ke usemncanyana ke mose eke esibhedlele awubi nagqirha uyi-1 xa ungena-medical aid kufika oogqirha abaninzi and awunokwazi uba mamagama wabo bonke abagqirha because I mean like baninzi oogqirha abafikayo kum. So ndibuze kulona ebhuti ndicela ubuza mani ndizawude ndifumane nini i-counselling because ndiyayinida i-counselling khona i-treatment ndizayitya nini yabo sendingxamile ngo sendifuna ukhabela ezibhaleni. Athi laa doctor uzubuze kudoctor wakho njengolo hlobo zange ndiphinde ndifumane enye impendulo ke ephangaleleyo. Fine mane ndizobonwa ke ngabantu basekhaya ne-friends zam ne-colleagues nade ndabe ndiyaphuma ke esibhedlele nganami ndizawuphuma ngayo esibhedlele masikwazi uphuma esibhedlele uye unikwe i-medication. So nyani ke ndinikwe le medication ndiyinikwayo ziipilisi ezothomalalisa intlungu ibe zii-ARVs eziyi-28. So ndithi xa zipheleleyo ezi-ARVs ndizozithatha ndinikwa ngisista ke ngoku ezi pilisi abantwana bazizicurant. So ndibuze kuye xa ziphele ndizazithatha phinde ndibuye lapha e-KDH okanye fune ndenze njani. So athi lo mntana mandibuze kwabasista bapha efront. Ndithi okay nyani ke ungene ke ngokwabasista abasenolwazi balamagxa professionalness. Ndibuze kuye sister ndicela ubuza mandinikwe i-ARVs apha andifumenanga counselling andiyazi bakwenzeka ntoni but ke ndiza kwenza njani xa ndifuna uyothatha ezinye xa seziphelile. Athi funeka uye kwi-local clinic. Ndithi okay khongxaki nyani ndizothatha ifamily yam ndihambe ke mna ke bhuti wam ndingilaa mntu unebhaya omntu andikwazi ugcina into ngaphakathi nditye sendipapashela kho mntu ungayazi uba ndi-positive sendichazile friends like ii-colleagues abantwana basekhaya wonke umntu uyayazi andifuni nditye ndiyi-1 ndifuna uthi noba
umzekelo ndiyaphela ndiyazi bokusela bayazi bayintoni inphelisayo because amna ndibona into ndithi izawufihla into kodwa ekugqibeleni izawuphinda ivele uyabo kodwa ndichaze sendichazile like ngowesirota nakho mntu ngalazi iba ndipositive ndihamba nje endleleni wehlile okay amane iyamtya kodwa le AIDS yakhe uyabo into enjalo fine so ndifika endlini nyani ke ndibuze cousin yami khona cousin yami paramedic ndibuze kuyamani ezipilisi zezandoni athi CARVs ndithi okay zityiwa njani athi funeka ukhethe ixesha ozozitya ngalo buzitye ekseni buzitye emini buzitye ebusuku ndithi oh okay so ndibiza umntanam ndimtrain umntanam bamamela khayona ifuneka undikhumbuze every day before uye esikoleni unike ipilisi yam yabo and umntanam funeka yazi le cause andifuni xa ndingekhoyo abuze mama wetheni uyanderstand umntanam umdala ekugqibeleni ndiyazibona eTV nyani kumntanam eyandamtraina ke nyani seyimkhumbuza mama ungalibali ipilisi yakho avuke ekuseni andinike le pilisi andifuna uphosisa bhuti i-suicidal thoughts were there to be honest with you ndandicinga uba ndifumene njani kubani ke mna ke when it comes to economy ndiyondiyithanda kakhulu uyabo so that's why ndandiyazi into yoba nazixaba oyena mntu ndesoleleyo ngulo mfana lo ndithanda naye for 8 years but uyenza njani into enjena but ke sesilapho khona isiphele 18 so ndazaphela ke ipilisi but before ziphele ba senzobuyela emsebenzini ke ngoku ushiyeke ipilisi eyi-1 ushiyeke ipilisi eyi-1 life yaqhubeka so ndihambe ke ndiyaphinda ngale mini ndizawufuna ezipilisi sendiyokhulula nezi clips funeka ndiyohlamba elinxeba kukususwe ke kwazi uba izipholele zingekho so xa ndifikayo ke apha ke kuyasa ndikamna ndicela usistam lo mncinci mama ndikhaphe uhlala kapha esitratweni ke nomfana wakhe nyani uba ndikhaphe ke nomfana wakhe ndiyothatha ezinye iipilisi kuba ziphelile zakushiyeke eyi-1 i-ARVs then ndisole ndiyoklina ke nenxeba eli ndikhupha ke eza clips bandifake zona sikwazi uba inxeba liphole so ndiyaphayana ke apha endleleni ke usibari wam ke ngumntu othanda ujoka ne but ke ijokes zakhe sometimes uye uthi xa sowuhleli kwam hayi mani umntu lona unengqondo yemveli sometimes azithethayo izinto ezilakhe ezenza sense so siyahamba kathi kum yazi kodwa sibari hayi andiva kahle nothi ubani like u-HIV hayi suka ayikho loo nto leyo ndithi hayi kona ngiyathanda uthento ezingekhoyo masihambeni nyanga sifika yaphela into ke ekuyasa ndiye kweli cala xa ufika phaa uqaleka la uye ubizwe ke ufake ifolder yakho njengesiqhelo ubizweni kwakho uyokhwela kweza skal bakujonga ubuthini athi lo sister kule referral letter ndiyiphetheyo kubhalwe into yobana zotshintsha zokhupha ii-clips zohlamba inxeba ayikho into ethi ubana zothatha i-treatment ayibhalwanga so abuze lo sister bana ndikizapha nyani ndingena abuze uzothini apho nyana ke hayi le nto ibhalwe apha ephepheni athi but ayikho into yepilisi bazothatha ipilisi apha ziphi iipilisi zakho ndithi zisendlini but kushiyeke eyi-1 athi ndicela uthumele umntu akuphathele ezi pilisi okanye eliqokobhe leepilisi zakho so nyani ke ngethamsanqa asikudanga phaa esibhedlela asikudanga kule kuyasa noba from kuyasa to endlini like it's 5 minutes walk baleke nyani usibaleyo ndithathele ezi pilisi eliqokobhe phofu nale pilisi eyi-1 abuye nalo ndimnike lo sister sendithunyelwa phi ke phaa kweza container mama ndiyotest ndiqale komnye ndiphumile masuku lo sister lo ebendijonga uba like ndiluzile okanye nditheni na ndiye komnye ke ngoku xa ndifika kulo wesibini athi kum no ndicela ufowunele i-KDH khona into enga-edi up yabo ndibuza nakuba what do you mean athi yam mntanam into zakho ngathi izinto zinamashwa mani kaloku umntu xa isuka esibhedlele uphume esibhedlele xa unika i-referral letter ke kubhalwe yonke into ozoyenza apha eklinikhi but kuwe ayibhalwanga into yobana uzothatha ipilisi apha athi khawuhambe uyotesta kunakuqala so ndiye kweza container caba ke lo sister ushiyeke eyofowuna efuna laa fayile yam yaphaya e-KDH because xa ubulela esibhedlele for ixesha elide and then udischargewa baye baphinde bakuteste bafuna ujonga ubana ke zithini ii-results zakho za-recently yabo after la medication bayenze ntoni khange yenze damage na and everything but ngeli xesha ndeliphana khange ndityiswe yilaa nto i-ARVs ndiqale uzifumana ixesha ndizophuma esibhedlele yabo so abanye oogqirha bona bayazi into ethi bene-HIV the only doctor yazi into ye-HIV ngulo wokuqala ebeyondisekela cala letyhubhu nyani ke ndilaa nto ke ndiyithestwe ke apha andisithi hayibo i-negative le nto
yebo. Aba mama bahlale pha sekudibene nalo benitesta nabanezi ke ngokubahlale kule room ndalento bayithetha ininzi. Kufike lo mama afike nomnye sister bathi kumbana yo hayi Ndiki hayi mntana uye wanelakhi kuthe kanti bana udoctor wenze imistake. Ndibuza mabenze imistake njani? Hayi ukunike iresults zomuntu owaye diagnosed ngo2012. Intombazana ehlala esite C lena. So ngela xesha kunikeza results la doctor angakuniki icounseling. Yena udoctor under the impression yobana uyayazi ba uyagula qha udefaultile. Because la cherry lena kunike results zayo umuntu odefaultayo. Ndithi so what about i-treatment lantyisa yona? Ndithi yazi into bona mina ndikwazi uhlala ndisober. Qho ebhekini nami endlini ndineniphe nayo ngenxa yezi drugs nintyise zona. So obangabana ezinona ndicinga uzenza ndaye ndazenza abana ndikhandela like nandicinga uzibulala bangabana ndandiyenzile bekuzokwenzeka ntoni? Niniceba imistake ka doctor. So nyani ke fine. Akho nto bazoyenza ke. Funeka ndiyoclean inxeba liba ndikhuphe into bandikhupha zona and then ndiyame ndigoduke. Yabe iphelele apho. Zange ebekho umuntu athi funeka uphindele KDH kuyojonga yenza nga damage nale treatment uyityisweyo. Kaze kwathiwa hayi ayizuba nabungozi because kwa umuntu oreyithwe uye ayiseliswe le pilisi. Ndathi nonza ilandelela lento because nani ngathi ngoku niyanishaya. So kaloku ninike drug nditye 27. Ogqiba ndinixelela into bana akho monakalo uyenzileyo andisibhaye siskini emsini kutsho mna kubo kabanesi. Seninomsindo ke ngoku. Nyani ke ndigqibe kuclean inxeba ke ndihambe ke ndigoduke. So oko ke ndihlala endlini ke manje ndicinga ba hey abantu ngenza njani na because andikho happy mangendlela iKDH yandiqhuba ngayo. Andikho happy tu. Because into endizibuza yona eyi-1 into bana bangapha abantu ebatyise i-treatment erongo. Umuntu ajika be paralyzed. Omnye azibulale because itrauma mandifake kuyo. Ndanozibulala nabhutam because of intoni? Stigma. Uyayibo? So ndaya pha eKDH. Ndaya pha eKDH ndaqoma ndifuna ke ndimface ama nodoctor ke ndimve xa iphendula izophendula thini. So kandifika apha ndibuza uba ndingathetha nabani ndicela umphathi wesibhedlele. Phofu sendiyithethile ke nabantu ke bathi abanye hayi sitombi sukuya uzobanika i-heads up abantu they can still manipulate i-system. Ndithi mna ndine-proof ndithestile ndaphinda ndafumana nale gums nazithesta ngokwam. Yabo. So yaphinda ne-KDH yachaza phaa uba nazi ii-results zam zangongongo before ndiphume zithi negative. So bazakwenza ntoni? Qha ke ngoku ndathi ndisathelana nomntana ke ngoku kwala mntana mandize Friday before 3 o'clock xa kwabaphathi kwathi gqila doctor. Nawe bhuta unoncuma kumntu amazi phansi wakubulala. So navele ndanomsindo ke bhuti wami waye ndave ndaraka kwafuneka uba mandiphume ke phaa esibhedlele because akusekho nto ndinoyithetha nabo. Ndandihamba nenye ke i-friend yam ethiwa nguAkhona indikhaphela athi ntombi masambi nomsindo akho nto uzayilungisa ucaphuka. Yebo sendithuka lo doctor ke udoctor ulost akayaba ndithetha ngantoni. And ke bhuti awunokwazi uthukisa ngesiNgesi sani soze nenzele soze ndizibutyaze mna ndithukise nge-English. Ndimthuka ngesiXhosa. Wayiva kayiva uyawubuza kwiitshomi zakhe. Yabo. So sabe siphela apha like sinjalo istory sam. So andiyazi even nangokuba mhlambi ndingenza njani okanye mhlambi bakhona abantu ke abanolwazi mhlawumbi athi umuntu bana hayi ayinabungozi sisinobuzityile ezopilisi 27 relax azinabungozi but then if uzinobungozi funeka kwenziwe something mhlawumbi ndiyocleanwa ziyodrain okanye kwathini. Think that's the reason why ndilapha namhlanje kule interview because ndifuna into yokubana if ever mhlawumbi bakhona abantu abazomamela le show athi umuntu mhlawumbi angancedakala phaa naphaa, that will be very much appreciated because le nto ndiyifunayo. Because andizokwazi umyeka la gqirha okanye ndiyeka isibhedlele sibe like abantu bephela because akho nkathalo bhuti ukuxelela inyani nendlela ndabona ngayo akho nkathalo. Uyayazi into yobana bendikhe ndavaleka 2 months back ndavaleka on a Sunday. Ndafika phaa endlini nangathi ngapha ngaphakathi ndasha ndiqoma ngakade ndifuna iphinde ndolala kule KDH. Khawuse sitawumi liphakuphaku ndithi kuyeka ndiyeke mandilale zoba right.
naku efonele iambulance yafika iambulance pendlini hamba namapolisi ndakhwazwa ndiki naqoma ndiphume benise KTH thatha ndizoya apho yaba kwenzeke ntoni yo yo yazi isibhedlele but usoyika uqomba oyeka kayigama elilaso because of the experience oyifumene the time uphayana so andafuna ukhwela ke ambulance fine ndahlala endlini yathi manager mbana mandingaphangeli manje ekliniki andaya ekliniki ndahlala endlini because andifuni KTH because andiyazi baqanda bapha mhlawumbe ngenzeka ntoni ngoku yabo so intraumatizile manandawo yo it's as ndiyakhala ke ndithetha nalagqirha andiyaba qha ndingathetha naye njani because ngaske ngiqalekala kwehla umsindo ndingacaphuki ndimbuza bana like uyenza njani like because laa mntu xa uphethe ubomi bomntu ufanele ube careful uphethe ubomi bomntu there's no way into bana ungandinika i-results ezirongo and uphinde ungandikhathaleli so bangapha abantu andifuni ukuthi benze laa nto because of ugqirha othile no andifuni ugqirha ngumntu uyafana nabanye abantu but now ke ngoku bangapha abanye abantu enze the same mistake kuba yenze kum abangakhange bakwazi usurvive into enayenzayo but ndaye ndaposta esi story phaa kuFacebook so abantu bakhomenta sho baninzi so eyazi masezi call center siphangela kuzo like ukuzibene lawyer funeka uzibhatalela and yazi lese call center uphangela kule uyakwazi bane lawyer ngoku uphinde utshintshe uveke kuthiwa nansi imali ikhona endabeni ethile uhambe so yabo into ezinjalo so benge like andinayo I don't wanna lie andinayo lawyer yabo so if ever mhlambi like babangakhona abantu basingakunceda lento nayo because mna ndifuna uthatha amanyathelo afuna into banenze yona njengoba benditshilo kwebhuti wami even if like ningabuza kusister bra andiseli ngondabuvuthela utywala ndangaseli ngohlobo andibuseli ukuze ndibe right funeka ndibe busy nje apha entlokweni yami if ndisober kubuya zonke ezancinga yo because I mean sorry khona nizibuza yena le operation banenze yona noba mhlambi i-treatment abandinika ixesha ndiphayana yantoni yomntu positive noba kwenzeka ntoni not that ndiyoyika ingculaza ndiyoyiki because ke gqibeleni ke sona sifo sibhetele kunezinye but now ke ngoku lento yenzileyo ndifuna angazibaphila yenze nakomphi na umuntu nabhoti wami ngendlela endibona ngayo if okokuqala mangasikhathalela singabantu I don't want to say black or white nakwicala lamakhaladi nakwi-white kwenzeka the same thing if ezibhedlele singakhathalelwa because if la doctor wayithanda umsebenzi wakhe okokuqala engenzi nje uphela sonwabe ngengazange yenzeke lento yenzekayo because xa udila ngefolder yomntu wenza sure into bana ligama lakhe ifani yakhe i-ID number yakhe we understand so there's a lot man efuneka yenziwe government like I mean there's a mess eyenzeka kula KTH umzekelo usibari wami watyisa treatment erongo naye ke bethe uyarhalela uthetha nana ndiyazi ba umhlamba ngaza nini la KTH 1 mama mosolekele esitulweni la KTH oko wehleliswe phayana wafaka samshete nasimfake nje la oxygen mama usolekele esitulweni phofu siva ngabantu asive ngogqirha ba mama usolekele esitulweni xa kuye kwepha mama phena ubusuku bonke so afuneka ndiyazi ba sorry government angenza njani but KTH yo hayi but abantu abenzi bayakhala ngayo nami ndiyakhala ngayo I think kubantu abafumene lengxaki ndifumeneyo umuntu wanikwe i-treatment erongo sisibhedlele noba sisiphi
but ke zathetha nge-KTH libe ndiphuma kuyo. I think guys funeka umuntu ahambe engaphambili ayoyireporta because le nto if asizi thina uzoyichaza izawuqhubekeka and abantu bazawubhubha. Abanye abantu ba-weak bafani nam. Abanye abantu abanokwazi ukuzinxibela i-rain suit ezinto mna ndizinxibele i-rain suit because a lot has happened kwisasibhedlele kum. So if umuntu unikwe i-treatment erongo ngugqirha okanye ngusister amboyiripota so that izawukwazi uba iyeke uqhubekeka yenzeke because sinabantwana abasakhulayo, isizukulwane esisakhulayo. If ever siyayekela thina ngoku le nto which is sibulala isizwe sethu. Okay, so bendithe eqaleni ndingumntu okholwayo. I don't go to church every Sunday, but I worship and I pray every day. Laa nto yenzeke phayana indihlukumezele kakhulu, andifuna uphosisa. Indihlukumeze kakhulu njengoba besenditshilo akho nto ndizayifihle ke mna ke nomntu ethetha phandle. Ndathi kuni bana apho ndihamba khona ndinentshontshwana leniphu epokothweni okanye ebhekini. Yenziwe yintoni? Sezaa nto bandityise zona. But ke gqibeleni ubomi buyaqhubeka. Anzima kuloo nto leyo ndithethe ngento eyi-one okunaphakade ndiyakhula, ndikhulisa umntana oyikwekwe. Funeka nam laa mntana abone batshilo umama at least ngoku ustrong uphinde wabuyela back kulaa mama ndimaze nguye. Yabo. So izinto ezinjena zenzeka ebantwini bhuti wam funeka bamkele ugqithise. Okay, so i-message endirhale uyithumela kwisibhedlele oogqirha ingakumbi oonesi izitafu khanisiphathe kakuhle torho xa silapho. Because xa silapho sibuthathaka, sifuna uthandwa, sifuna uhoyo. And into efuneka bayi-understand iyi-one, they are getting paid because of thina. If besingekho besingaguli ngebengenamsebenzi. And iyadika laa nto yokubana qho bafumana ii-reviews ezi-bad nge-treatment abasinika yona. Ndisaphinda ndiyatsho uba ngabana laa doctor ebethanda umsebenzi wakhe exabise abantu ngengazange wanike i-treatment erongo. So njengomntu ke ogqithe kwezinto zingaka ndizibalisileyo ezibuhlungu, into endincedileyo ukuze ndikwazi uba ndiqhubeke nobomi kuthetha nabantu, kuphalaza imbilini yam ebantwini. Because ke xa ndithetha ke ndilila abantu ke bayandithuthuzela, umntu atsho athi hayi ubomi buyaqhubeka ntombi. Le nto yenzeke kuyo ibinokwenzeka nakubani na. Nalaa nto bendikhe ndayithetha ke ndathi funeka ubhilive into yobana uThixo akazukubeka endaweni kanti akananjongo ngawe. And uba ngabani uThixo befuna ngingazange ndalala kulaa KTH but beyazi uba bekutheni ukuze ndilale phayana. Umhlambi funeka ngenye imini ndikwazi uma phambi kwabantu ndithi I have a story to tell. Yebo. Mhlawumbi ukhona umuntu okule meko ndikuyo okanye ogqithekweni into endigqithe kuzo ocinga kaninzi ocinga ukuthatha ubomi bakhe. Suyicinga mntase suyenza noyenza ayisosisombululo because ohitisha abantu bashiya ngasemva. Uba ndinganikeza ithuba ndithethe nalaa gqirha lo owenzela mpazamo apha kum, ndingambuza nje umbuzo oyi-one uba kwakutheni and siba ngaphi abantu enzela nto kubo because surely akekho yi-one. Ngokwendlela wayesenza ngayo kum ndazange ndibone enkathalo. So ndirhana nje umbuza nje into yobana kwakutheni ukuzenzela nto bandenzayo yona. And ke ngoku I understand i-trauma ndibeke kuyo. Abantu abanomdla kuba nam ndiyalufuna uncedo lwabo abo bantu abo abamameleyo. Abantu abanomdla barhala undinceda bangandifumana phaa kuFacebook. Igama lam ke ndinguntombi kayise phayana ifane ngundiki. Cha, ayontshiswanga. Ntombi kayise ndiki phaa kuFacebook wam. Then inamba yam kaWhatsApp ngu-061 415 2587. Ndiyayiphinda 061 415 2587. Andinaye ke uTikTok, andinaye ke uInstagram, fumana kwezo ndawo zimbini qha. This is Uncut Stories.